Tala falava tala fou mai le si ufofongo le lau moi Wellington e mo le nei tae ao, aso luas fuluvalu o ke topa lua fe lua lima. Ua palo tale vaenga fa upufaya Maori e fa amalolo Maria Meno Kapakingi mai le pati e tusai malipoti ale wa Ate News. Ua lipotia mai le tio Maori na faya se fono tanga le au fono i le aso tofi taluai. Mana pasi ai e sui o le fono ina ia fa amalolo le sui fai pule o te taito ke rau. O le vai aso taluai na talia tuai Maria Meno Kapakingi i tu ua inga e fa apea ua ova fa au ngatu pe o le paketi sa fuafua molona i tu malo. E silia male lima sifuru whainga malanga i Wellington e na le mawhai o na whatanu uina i le aso ananafi o na ole malolosi o savili o tako na tapunia awala o na ole tetele male to ole kiona o lo o iaipea Southland, Clutha, Makaikoura i la pata inga mo whalavelave whafuasei e lata i le walu afe a inga i le motu i saute na motu siale le tise i le vai aso taluai o na ole lolo wa o le tau na whaailoa le sui o le kampani wa alele ali e New Zealand Alex Marin e lua se fulufitu whainga malanga ile i whataunu uina na nafi. E tu sama le whase lau walu se fulu a ainga i Wellington na motu sial ele tise ile afiafia na nafi pe ona lipotia le One News. Ua fautua ina ile komiti fautua le malo ina ia tatau na whaia ni suinga ile whaatupenga o le tausinga o mātua mātutua e lua tesima le 5 piliona Tala e whaalo le malo ile tausanga ile tausinga o mātua mātutua. Whaailoa Casey Costello le sui minister le sui fua maloloina. Ua iai se komiti tuma oti o lo iloiloina lea mata upu. Ma ole wha moe ina ia wha mautinoa o wa aia matausia le leile iwa sfulua feo mātua mātutua. Ua ova maleta e ono 5 tausanga i New Zealand i le taimi nei. O lo valo ia e o atu i le lua afe fase fulu. Ua si itia i le tasi tesi ma le tonu miliona le au wha inga o tangata mātutua o no sfuru 5 tausanga anga ilunga. O le lua afe lua fitu e amata wha mamaluina ia suinga fou. Pe a mai a ilo ilonga ma le lauliliunga o lea mata upu. Ua whaailoani atunga lunga o le ofisa whaipepa malanga New Zealand i le tele o ata e whaau o atu mo le talosanga ina o visa o ata e whaau ngā ai filters po o isi tu ainga teknolosi e whaa au le leia atilia i ata mai mawhai e fo na suia fōlinga e tu sa male afe ata mo talosanga o visa e tu ina atu il immigration i le vai aso e whaau ngā ai filters o le asforeile na saunoa i le sui whailautusia le MB Alison McDonald i se kone whirinisi na whai au kilani e whaapea ua te lele whaafita auli mai le tele o ata e tuina atu i le ofisa o New Zealand e le fōlinga i fōlinga saa o tangata o loi o lato tusfolau o ia ata e te leina toi whaalaiti ma whaaulelei e fōlinga pe ona saunoa McDonald. Ua fautuaina le whaitau se lau o teine a onga i le Wellington Girls College i Wellington e no nofo i le fale malongo le fō mai whaale ainga pe vili le Healthline pe a whaalongo ina ni a aungo le misela e to alua isi tangata i Wellington ua whaamaunia le misela o la ua uma e mai le kolisia teine i Wellington ua whaamaunia mai le Health New Zealand e to atele teine a onga na lata i e ua whaamaunia a o fiai mawhaia onga e to a whaa o Wellington e to a tolu, Northland e to a tasi, to alua i Aukilani, tasi Taranaki, mana watu e to alua, ma le to a tasi ine le sone ua whaamaunia le misela. O a mionga le talawhea ngai ma le saunga le muna whaalia inisio le au langolango a le toa Samoa i parades i le whai ungo le vai aso na mafuai ona loka i leo tangata e toa lua se fulutolu i Aukilani a toa ai masala ta avale e silia ma le lua se lau na whaatumulia leo i awala i Otahuhu, Maangere, Tara, Clendon i le whai ungo le vai aso e mata i tūfia a le au langolango a le toa Samoa ma le mate maatonga a o lumana e aile lata alonga i le aso sana te anei. O nisi na whaasala maloka i leo o na ole nonofo i le pito i lunga o ta avale ma isi tu la fono le awala la tautele i muli ta ia. I se li boti mai leo e toa se fulufana loka i Aukilani i le aso to onai toa iwa na loka i le aso saa masala e lua se lauma le whana tu ina atu i ave ta avale na solia le tu la fono le awala. E silia maleonos fulpasene o lau whaipisi nisi, e le o iei se fuafuanga e whaawhainga luenga i nai nisi tangata whainga luenga fōu, e whaopopo i vaitau o le kirisimasi ma le tausanga fōu, e tu sa aima se suenga na whaia e le Retail New Zealand. Whaailoa le pulesili o le Retail New Zealand Carolyn Young o se fōlinga wa aia leo le maketi i le taimi nei, ma whaafita au di o lo o whianga iai ma le au whaipisi nisi.
I whafoato New Zealand, o ana na fina whaailoa i le Presidente o Amerika Donald Trump, ele o iai sona nau ta inga e tamo e ai mo le filifilinga o se sui Presidente o le malo tele o Amerika i le luafe lua walu, ma o se whaai unga ua langalanga ai manatu o tangata palota. O le whaavai o le United States o Amerika e na o le lua lava paya inga a le Presidente, ma o Januari o le tausanga nei na amatai le paya inga lona lua a Donald Trump. Beitai, o lo o whaailoa nisi o le vaenga o le Republican, e mawhaiona lato suia nisi vaenga o whainga whaavai e filifili ai Trump e avea masui Presidente ma mawai lewa noa e tue se e ai i le tofi Presidente. Ua te leina wa aia pūlou o lo o tūsi ai le ngoa o Trump lua fe lua walu. E iai manatua nisi o le au langolango a Trump e whaapea e mawhaiona tamu e J.D. Vance mo le tofi Presidente ma a manu maa lo e mawhaiona wa ve whaamawai Vance mai le tofinga ai se e atu i ai Trump e tau ave le tofi Presidente. E limas fuluaso na tau fia ile li farani o Sofiane Sehili i se to e se Lucia o nolo na uia mapasia faasoli tula fono o tua oi ile vao Lucia masaina o Sehili o se li iti e wila mai te leina ia au sia matati au le ti e wila pito i sawa mamamao na toi tatala i tua Sehili ile aso luas fulutolu o ke topa ma toi faafo i farani e se fulu valu afe kilomita le mamao na ti e wila i Sehili lata i Lisbon masafa moe e whaatuina se matatia o le tangata ti e wila pito i sawa i Eurasia. Ai ina ua taunu atu i Lucia, whatu ailo ai na o whainga malanga ino foafi e mawhai ai ona whaau ngala na visa peitai e taunu atu ualu le train. Lea na ia ui ai awala i tua i tonga vau na savali ai mataitai na wila o lona whaamoe au tu ina ia whaatuina se isi matatia o le ti e wila mamao mai i Portugal i le Pasifika. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mule nei vaenga o le tae ao.